Gikundi kia ambunge aria mareita Team Ground ni moretie thirikari itige kuherithia atongoria aria mataramenyita mbaru kuria maraguoyohio na kuhungwo mahuri ni ruhonge rwa DCI magikuirwo ungumania, makiuga honge cia thirikari irahuthirwo kumanyamaria. Tabia vya victimizing leaders must stop and do what you must do with your own team. And your team is corrupt. Your team has brought pain and grief to this country. Kwe maundu marekwo na githuri, kuri maundu marekwo na hinya, makaringiririo Wanjiku na Wanjiku ndari na mugambo, na tondu ithu twathurirwo ni Wanjiku na twina migambo turoiga tutigukira, ni turenderio guoya muno, ni turahinyiririo muno, ithu twita njumbe tukiragwo tukiheagwo mikana, no mikana ndingigiria njaririria Wanjiku uria wina kana kahana nie. Makiaria mari githunguri kuria matongoretio ni mumbunge Gathoni wa Mucomba maugite matikuguoyohio, no ni meguthie na mbere kwaria maundu maria marahinyiriria muingi. Team Ground ina come in. Kama kuna corruption, Team Ground ina come in. Kama kuna wale ambao wako walafi ambao wanataka kufuja mali ya Wakenya ovyo ovyo, Team Ground ina come in. Fertilizer ikiwa fake, Team Ground ina come in. Elimu ikipelekwa juu, Team Ground ina come in. Team Ground ni kusikiza ground na imebeba wajumbe kutoka vyama tofauti tofauti. Gikundi giki kia ambunge maugite macokaniriire kuona mung'ethaniro ni wagire mugambo na ugitirika gukurira thirikari maitho, na uguo Mukenya agathie na mbere kuherithika atari na wa kumuriria ciuria. Umanye thini wa bururi uyu witu ri katiba itu ndiri leader of opposition, ndiri opposition. Katiba itu iri majority na minority oguo tu. No ni undu wa kwaga opposition, na opposition ni ati twinayo ija wa bunge nikionire no nginya tuthondeke abunge aria mari thini wa bunge twambe turenge uhoro wa ciama nigetha tukahotaga kwaririria nginya bunge aria itu. Ni githunguri ni kwa nani? Ni kwa nani? Na acha kuniuzia uoga. Ati kunitisha hapa. Ati wananiambia ati nisilete Kalonzo hapa. Kama Kalonzo anakuja kusaidia watoto wetu tumfukuze. Handu-ini ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.